Yo. Maka nomor satu latihan ke-11 PKL juga. Di sini saya akan melakukan pengecekan Servis berkala skala 20.000. 10.000 kilometer dan Pengenalan pengenalan mesin diesel. mesin diesel. Siapkan full dan Tuh. pasang untuk cover partai. Lu. Wes. Lu. Periksa lampu head, layar, sig, hayat, lampu fog, mundur, tail dan stop. Head. Cek. Lampu fog. Cira lu. Lampu rem. Yo rem. Periksa AC. AC-nya sangat dingin. AC-nya sangat dingin. Lu. Periksa wiper dan ini rubber. Ora lu. Dulu. Periksa lampu kabin dan untuk periksa rem parkir. Periksa fungsi steering wheel dan klakson. Tuh. Periksa pedal rem dan gas. Telu. Periksa notebook di body, side bed, red cleaning, tutup tangki dan bersihkan filter. Periksa fluida di ruang mesin, oli, washer, minyak rem, air aki. Periksa oli. Hujan, Pak. Bagus. Periksa washer, masih banyak. Periksa minyak rem, masih banyak. Periksa aki, masih bagus. Periksa ban, velg dan starter, tambah bodi, bagasi belakang. Ban masih bagus, velg masih bagus, bodi masih bagus. Sek. Yo. Hidrolik masih bagus.
diesel berbeda dengan mesin bensin. Perbedaannya adalah mesin diesel tidak memerlukan adanya busi, tidak kompresinya lebih tinggi dari mesin bensin.